NIRVANA 1x11 is 11 2 x 11 22 3 x 11 33 4 x 11 44 5 x 11 55 6 x 11 66 7 x 11 77 8 x 11 88 9 x 11 99 10 x 11 is 110 9 x 11 9 x 11 10 x 11 10 x 11 10 x 11 1 x 12 is 12 2 x 12 is 24 3 x 12 is 36 4 x 12 is 48 5 x 12 is 60 6 x 12 is 72 7 x 12 is 84 8 x 12 is 96 9 x 12 is 108 10 x 12 is 120 10 x 12 is 98 1 x 13 is 13 2 x 13 is 26 3 x 13 is 39 4 x 13 is 52 5 x 13 is 65 6 x 13 is 78 7 x 13 is 91 8 x 13 is 104 9 x 13 is 170 10 x 13 is 130 10 x 13 is 91 8 x 13 1 x 14 è 14 2 x 14 è 28 3 x 14 è 42 4 x 14 è 56 5 x 14 è 70 6 x 14 è 84 7 x 14 è 98 8 x 14 è 112 9 x 14 è 126 10 x 14 è 140 9 x 14 è 32 10 x 14 è 14 10 x 14 è 14 15 è 15 2 x 15 è 30 3 x 15 è 45 4 x 15 è 60 5 x 15 è 75 6 x 15 è 90 7 x 15 è 105 8 x 15 è 120 9 x 15 è 135 10 x 15 è 150 10 x 15 è 150 1 x 16 is 16 2 x 16 is 32 3 x 16 is 48 4 x 16 is 64 5 x 16 is 80 6 x 16 is 96 7 x 16 is 112 8 x 16 is 128 9 x 16 is 144 10 x 16 is 160 10 x 16 is 14 10 x 16 is 64 10 x 16 is 64 1 x 17 is 70 2 x 17 is 34 3 x 17 is 51 4 x 17 is 68 5 x 17 is 85 6 x 17 is 102 7 x 17 is 119 8 x 17 is 136 9 x 17 is 153 10 x 17 is 170 So 1 x 18 is 18 2 x 18 is 36 3 x 18 is 54 4 x 18 is 72 5 x 18 is 90 6 x 18 is 108 7 x 18 is 126 6 x 18 is 144 9 x 18 is 162 10 x 18 is 180 8 x 18 is 14 1 x 19 is 19 2 x 19 is 38 3 x 19 is 57 4 x 19 is 76 5 x 19 is 95 6 x 19 is 114 7 x 19 is 133 8 x 19 is 152 9 x 19 is 171 10 x 19 is 190 10 x 19 is 152 1 x 20 è 20 2 x 20 è 40 3 x 20 è 60 4 x 20 è 80 5 x 20 è 100 6 x 20 è 120 7 x 20 è 140 8 x 20 è 160 9 x 20 è 180 10 x 20 è 200 10 x 20 è 100